Faniyaa foolaa wo fitta le ka misilimeyaa dookuu. Moo meŋ ka faniyaa safee, i ka a fo i daa la, wo koolaa safeeroo be dangerous ɲaamiŋ. I ka faniyaa safee miŋ ye a loŋ ko a si ke noo taariikoo ti ila yawmil qiyaama. Wo misilimoo si misilimeyaa dookuu noo? Ka faniyaa safee. La. Nene ŋa kayiti kiliŋ je, n jomolota le. A maarii ko a la karambuŋo moo 200 le be jee. A ye a tara moo 100 niŋ domandiŋ ne be a kono. Nte le ŋa a seedeyaa ko moo 100 le be jee aniŋ domandiŋ. N naata seedeyaa kayitoo kono fanaŋ, a ye a photocopy le ka a kii, i ye a bee stamp. A ko moo 1200 le ka karaŋ a la karambuŋo to. Ɲiŋ si ke noo misilimeyaa dookuulaa ti? Faniyaa foolaa. Jam'iyaatoolu, n si a fo noo ko ntolu la jam'iyaatoolu bee be wo le ɲaama. N si n faŋ dundi jee. Ɲiŋ kamma n si a fo noo. Ɲiŋ jam'iyaatoolu, a be misilimeyaa le dookuu la walla a be a taa buruka la? Woto Alamaa Ala ye n deema. Ntolu taaliboolu tiɲaata baake. Ala ye a loŋ, n ka a fo n na koroo le kaŋ. Wallaahi kajafiroo maŋ a tinna n ka laa a fo. N lafita le ŋa yelema. Ŋa yelema. N si a loŋ ko, Mansa Tallaa ye ɲiŋ ne fo ko, ما أريد من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. رزاق، ليس رازق، بل رزاق. رازق، Ala si ke